Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, ekki gera það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Efesusbréfið 11 mínútur yfir 5. Eigið engan hlut í verkum myrkursins, sem ekkert gott hlýst af, heldur flettið miklu fremur ofan af þeim. Efesusbréfið 17 mínútur yfir 5. Verið því ekki óskisamir, heldur reynið að skilja, hver sé vilji Drottins. Efesusbréfið 18 mínútur yfir 5. Drekkið yður ekki drukkna af víni, það leiðir aðeins til spillingar. Fyllist heldur andanum. Efesusbréfið 6:4. Og þér feður, reytið ekki börn yðar til reiði, heldur alið þau upp með aga og umvöndun Drottins. Efesusbréfið 6:6. Ekki með augnaþjónustu, eins og þeir mönnum vilja þóknast, heldur eins og þjónar Krists, gjöra vilja Guðs af heilum huga. Efesusbréfið 6:7. Veitið þjónustu yðar af fúsu geði, eins og Drottinn ætti í hlut og ekki menn. Efesusbréfið 6:9. Og þér, sem eigið þræla, breytið eins við þá. Hættið að ógna þeim, þér vitið að þeir eiga í himnunum sama Drottinn og þér og hjá honum ekkert manngreinarálit. Filippíbréfið 2:3. Gjörið ekkert af eigingirni eða hégómagirnd. Verið lítilláttir og mettið aðra meira en sjálfa yður. Filippíbréfið 4:6. Verið ekki hugsjúkir neitt, heldur gjörið í öllum hlutum óskir yðar kunnar Guði með bæn og beiðni og þakkargjörð. Kólossubréfið 3:2. Hugsið það, sem hið efra, en ekki það, sem á jörðinni. Kólossubréfið 3:9. Ljúgið ekki hver að öðrum, því þér hafið afklæðst hinum gamla manni með gjörðum hans. Kólossubréfið 19 mínútur yfir 3. Þér menn, elskið eiginkonur yðar og verið ekki beiskir við þær. Kólossubréfið 21 mínútur yfir 3. Þér feður, verið ekki vondir við börn yðar, svo að þau verði ekki ístöðulaus. 1. Þessaloníkubréf 4:5. En ekki í losta, eins og heiðingjarnir, ekki þekkja Guð.
1. Þessaloníkubréf 4:6. Og enginn skyldi gjöra bróður sínum rangt til né blekkja hann í slíkum sökum. Því að Drottinn hegnir fyrir allt þvílíkt, eins og vér höfum áður sagt yður og brýnt fyrir yður. 1. Þessaloníkubréf 5:6. Vér skulum þess vegna ekki sofa eins og aðrir, heldur vökum og verum algjáðir. 1. Þessaloníkubréf 19:5. Slökkvið ekki andann. 1. Þessaloníkubréf 20:5. Fyrirlítið ekki spádómsorð. 2. Þessaloníkubréf 2:3. Látið engan villa yður á nokkurn hátt. Því að ekki kemur dagurinn nema fráhvarfið komi fyrst og maður syndarinnar birtist. Hann sonur glötunarinnar. 2. Þessaloníkubréf 13:3. En þér, bræður, þreytist ekki gott að gjöra. 2. Þessaloníkubréf 14:3. En ef einhver hlýðir ekki orðum vorum í bréfi þessu, þá merkið yður þann mann. Hafið ekkert samfélag við hann, til þess að hann blygðist sín. 2. Þessaloníkubréf 2:3. En álítið hann þó ekki óvin, heldur áminnið hann sem bróður. 1. Tímóteusarbréf 2:9. Sömuleiðis vil ég að konur skríði sig sæmandi búningi með blygð og hóglæti, ekki með fléttum og gulli eða perlum og skartklæðum. 1. Tímóteusarbréf 12:2. Ekki leyfi ég konu að kenna eða taka sér vald yfir manninum, heldur á hún að vera kyrrlát. 1. Tímóteusarbréf 14:4. Vanræktu ekki náðargjöfina þína, sem var gefin þér að tilvísan spámanna og með handa yfirlagningu öldungana. 1. Tímóteusarbréf 5:1. Ávíta þú ekki aldraðan mann harðlega, heldur áminn hann sem föður, yngri menn sem bræður. 1. Tímóteusarbréf 19:5. Takk þú ekki við kæru gegn öldungi, nema 2 eða 3 vottar beri. 1. Tímóteusarbréf 21:5. Ég heiti á þig fyrir augliti Guðs og Krists Jesú og hinna útvöldu engla, að þú gætir þessa án nokkurs fordóms og gjörir ekkert af vilfylgi. 1. Tímóteusarbréf 22:5. Eigi skalt þú fljótráðið leggja hendur yfir nokkurn mann. Tak eigi heldur þátt í annara syndum, varðveit sjálfan þig hreinan. 1. Tímóteusarbréf 6:2. En þeir sem trúaða húsbændur eiga, skulu ekki lítilsvirða þá, vegna þess að þeir eru bræður, heldur þjóni þeim því betur sem þeir eru trúaðir og elskaðir og kappkosta að gjöra góðverk. Kenn þú þetta og áminnum það. 2. Tímóteusarbréf 1:8. Fyrirverð þig því ekki fyrir vitnisburðinum Drottinn vor, né fyrir mig, bandingja hans, heldur skalt þú með mér illt þola vegna fagnaðar erindisins, svo sem Guð gefur máttinn til. Títusarbréfið 1:7. Því að biskup á að vera óaðfinnanlegur, þar sem hann ráðsmaður Guðs. Hann á ekki að vera sjálfbirgingur, ekki bráður, ekki drykkfelldur, ekki ofsafenginn, ekki sólinn í ljótan gróða. Títusarbréfið 2:3.
Svo eiga og aldraðar konur að vera í háttalagi sínu eins og heilögum sæmir. Þær skulu ekki vera róberar og ekki heldur í ánauð ofdrykkjunar, heldur kenni þær gott frá sér. Títusabréfið 2:9. Áminn þræla að þeir séu undirgefnir húsbændum sínum og í öllu geðþekkir, ekki svörulir. Títusabréfið 2:10. Ekki hnuppsamir heldur skulu þeir auðsýna hvers konar góða trúmennsku til þess að þeir prýði kenningu Guðs frelsara vors í öllum greinum. Títusabréfið 3:2. Lastmæla engum, vera ódeilujafnir, sanngjarnir og sýna hvers konar hógværð við alla menn. Hebreabréfið korter yfir 3. Sagt ef þér heyrið raust hans í dag, þá forherðið ekki hjörtu yðar eins og í uppreisninni. Hebreabréfið 25:10. Vanrækið ekki safnaðarsamkomur yðar eins og sumra siður, heldur uppörfið hver annan, og það því fremur sem þér sjáið að dagurinn færist nær. Hebreabréfið 12:5. Og þér hafið gleymt áminningunni, sem ávarpar yður eins og sinni, sonur minn, lítits virð ekki hirtingu drottins, og lát ekki heldur hugfallast hann tiftar þig. Hebreabréfið 13:4. Hjúskapurinn sé í heiðri hafður í öllum greinum og hjónasængin sé óflekkuð, því að hórkalla og frillulífismenn mun Guð dæma. Hebreabréfið 13:5. Sýnið enga fékyrni í hegðun yðar, en látið yður nægja það, sem þér hafið. Guð hefur sjálfur sagt, ég mun ekki sleppa af þér hendinni né yfirgefa þig. Hebreabréfið 13:9. Látið ekki afvegaleiða yður af ýmislegum framandi kenningum. Það gott að hjartað styrkist við náð, ekki mataræði. Þeir, sem sinntu slíku, höfðu eigi happ af því. Hebreabréfið 16:1. En gleymið ekki velgjörðarseminni og hjálpseminni, því að slíkan fórnir eru Guði þóknanlegar. Jakobsbréfið 1:6. En hann biðji í trú án þess að efast. Sá sem efast líkur sjávaröldu, rís og hrekst fyrir vindi. Jakobsbréfið 13:1. Enginn má segja, hann verður fyrir freistingu, Guð freistar mín. Guð getur eigi orðið fyrir freistingu af hinnu illa, enda freistar hann sjálfur einskis manns. Jakobsbréfið 16:1. Villist ekki, bræður mínir elskaðir. Jakobsbréfið 22:1. Verðið gjörendur orðsins og eigi aðeins heyrendur þess, ella svíkið þér sjálfa yður. Jakobsbréfið 2:1. Bræður mínir, farið ekki í manngreinarálit, þér sem trúið á dýrðardrottinn vogn Jesú Krist. Jakobsbréfið 3:1. Verðið eigi margir kennarar, bræður mínir. Þér vitið að vér munum fá þyngri dóm. Jakobsbréfið 14:3. En ef þér hafið beiskan ofsa og eigingirni í hjarta yðar, þá stærið yður ekki og ljúgið ekki gegn sannleikanum. Jakobsbréfið 11:4. Talið ekki illa hver annan, bræður. Sá sem talar illa bróður sinn eða dæmir bróður sinn, talar illa lögmálið og dæmir lögmálið. En ef þú dæmir lögmálið, þá þú ekki gjörandi lögmálsins, heldur dómari.
Jakobsbréfið 5 á móti 9. Kvartið ekki hver yfir öðrum, bræður, svo að þér verðið ekki dæmdir. Dómarinn stendur fyrir dyrum. Jakobsbréfið 12 mínútur yfir 5. En umfram allt, bræður mínir, sverjið ekki, hvorki við himininn né við jörðina né nokkurn annan eið. En já yðar sé já, nei yðar sé nei, til þess að þér fallið ekki undir dóm. 1. Pétursbréf 14 mínútur yfir 1. Verið eins og hlýðin börn og látið eigi framar lifnað yðar mótast af þeim gildum þér áður létuð stjórnast af í vanvisku yðar. 1. Pétursbréf 16 mínútur yfir 2. Þér eruð frjálsir menn, hafið ekki frelsið fyrir hjúp yfir vonskuna, breytið heldur sem þjónar Guðs. 1. Pétursbréf 3 á móti 3. Skart yðar sé ekki ytra skart, hárgreiðslur, gullskraut og viðhafnarbúningur. 1. Pétursbréf 3 á móti 9. Gjaldið ekki illt fyrir illt eða illmæli fyrir illmæli, heldur þvert á móti blessið, því að þér eruð til þess kallaðir að erfa blessunina. 1. Pétursbréf 10 mínútur yfir 3. Sá sem vill elska lífið og sjá góða daga, haldi tungu sinni frá vondu og vörum sínum frá að mæla sveip. 1. Pétursbréf 14 mínútur yfir 3. En þótt þér skilduð líða illt fyrir réttlætis sakir, þá eruð þér sælir. Hræðist eigi og skelfist eigi fyrir neinum. 1. Pétursbréf 16 mínútur yfir 4. En ef hann líður sem kristinn maður, þá fyrirverði hann sig ekki, heldur gjöri Guð vegsamlegan með þessu nafni. 2. Pétursbréf 3 á móti 8. En þetta eitt má yður ekki gleymast, þér elskuðu, að einn dagur hjá drótni sem 1000 ár og 1000 ár sem einn dagur. 1. Jóhannesarbréf korter yfir 2. En þetta eitt má yður ekki gleymast, þér elskuðu, að einn dagur hjá drótni sem 1000 ár og 1000 ár sem einn dagur. 1. Jóhannesarbréf 12 mínútur yfir 3. Ekki vera eins og Kain, sem heyrði hinum vonda til og myrti bróður sinn. Og af hverju myrti hann? Af því að verk hans voru vond, en verk bróður hans réttlát. 1. Jóhannesarbréf 13 mínútur yfir 3. Undrist ekki, bræður, þótt heimurinn hati yður. 2. Jóhannesarbréf 10 mínútur yfir 1. Ef einhver kemur til yðar og ekki með þessa kenningu, þá takkið hann ekki á heimili yðar og biðjið hann ekki vera velkomin. 3. Jóhannesarbréf 11 mínútur yfir 1. Breyttu ekki eftir því sem illt minn elskaði, heldur eftir því sem gott. Sá sem gott gjörir heyrir Guði til, en sá sem illt gjörir hefur ekki séð Guð. Opinberunarbókin 18 á móti 4. Og ég heyrði aðra rödd af himni, sem sagði, gangið út, mitt fólk, út úr henni, svo að þér eigið engan hlut í syndum hennar og hreppið ekki plágur hennar. Opinberunarbókin 10 mínútur yfir 10. Og hann segir við mig, innsigla þú ekki spádómsorð þessarar bókar, því að tíminn í nánd.